Martes en quechua quiere decir antichay p'unchay. Antichay p'unchay. Qaynin p'unchaymi karan antichay p'unchay. Paqarinmi antichay p'unchay.